Assalamualaikum. Hello guys, jumpa lagi di Zari Hakiran. So di video kali ini aku mau eksperimen. Eksperimen apa? Yuk ikutin aku terus. Let's get started. Jadi aku hari ini mau eksperimen squishyku mau aku masukin ke dalam freezer. Aku pakainya squishyku yang udah crack aja ya, ini udah crack. Yang barusan tadi aku buat vlog tapi dia masih slow ya. Jadi aku mau eksperimen masukin ke freezer. Yuk, aku buka dulu freezernya. Masukin. Itu udah aku masukin ya. Isinya udah aku masukin. Ini. Sekarang aku makan garam tuh. Nanti squishyku jadi apa? Lihat aja. Plastik aku bisa kemana? Kan dari bukan. Sekarang kita lihat yuk. Guys, ini aku lagi di belakang rumahku. Ini bukan di rumahku ya, tapi di belakang rumahku. Dia udah belakang ya. Aku panas banget. Aku mau gosong. Ini jadi baik. Squishy-nya tadi yang aku eksperimenin kita taruh di dalam freezer ya. Pak sana aku mau nyalain nasi. Oke guys, ini aku di kamar tamu. Dan imas itu tidak ditutup. Aku mau nyalain AC. Oh ya guys, aku punya tag ya guys, ini tagku baru. Ya tag. Aku punya tag baru, ini dia ya tag. Taruh. Ini tagnya aku dapat dari Squishy License. Kemarin aku habis license ya guys, dan ini dia tagnya. Memang nggak bagus sih, ini nggak tahu kok dari karet, aku cuma nggak tahu.
kita nyalain nasi aja, soalnya aku suka pengen film. Tapi ini soalnya baunya cat enak ya guys. Pak sana. Memang ya guys, hari ini gak ada yang cakep. Lagi tidur ya guys. Hai guys, udah guys, ini aku lagi bersama kembaranku. Di sebelahku kembarannya. Bapak di sana. Kalau enggak aku tak nyalain nasi loh. Oke guys, aku mau. Aku semua. Kecil kamarmu. Guys, AC aku yang di kamar tamu ya. Canghong ya. Oke guys, squishy-nya kita diamin dulu ya selama 10 menit. Dia masih 5 menit, jam setengah 2 ya. Berarti kan 5 menit, kita mulai jam setengah 2 kurang 5 dan 5 menit lagi guys. Apakah jadinya sweet? Dia slow apa tidak? Kita lihat. Thanks to watching the channel ya guys. Bye. Bye. Ya guys, kalian kenal Azelia Herkisang? Azelia Herkisang tuh ya terlalu gitu ya. Oh ya guys, sekarang kita belum selesai. Ini udah 7 menit guys, kurang 3 menit lagi. Oke guys, ini udah 10 menit ya. Sekarang kita lihat yuk, apakah squishy yang tadi kita masukin ke dalam udah jadi. Yuk ikutin aku terus. Oke guys, sekarang sebentar ya, aku cuma mau ambil squishy-ku yang tadi pas dari mana aku masukin freezer. Kita buka dulu sih. Dan ini udah aku masukin ya ke dalam freezer. Dia jadi apa? Lihat guys, dia tuh jadinya tadinya kan dia nggak terlalu slow ya guys, tapi sekarang udah slow. Nah, kembangnya agak lebih lama dari tadi. Dan dia tuh menurutku teksturnya agak keras sedikit ya. Teksturnya agak keras sedikit, tapi dia tuh enak guys. Kita lihat yuk. Enak guys teksturnya. Slow itu malah tambah slow ya guys, daripada tadi ngembangnya lama banget. Kalau kita masukin sejam, dia malah ngembangnya lama kan. Tuh ini enggak kembali suku yang lama. Ada di apa sih guys, suku lainnya sebagai satu suku itu salah satu nih ada gantungan, ada tagnya tuh, tagnya bisa dicopot, bisa
dapat cepat. Jadi buat yang kunci ya kamera ini bentuknya donat dia slow dari tadi. Guys, ini nggak ngomong kok aneh ya guys. Jadi dia slow bentuknya dia lama. Udah crack. Oops, it's not ini juga udah ini gara-gara ada ya guys yang nakal itu. Ngakuin yang squishyku yang tadinya nggak paling ini kan tadinya nggak terlalu slow. Pertama juga pas itu aku masukin ke freezer tapi aku nggak buat vlognya ya. Oke guys, makasih ya yang udah nonton video aku harap teman-teman suka. Kalau teman-teman suka jangan lupa di like, comment, share, and subscribe di sini di Kiran Days. Dan sampai jumpa di Kiran Days berikutnya. Nah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Kiran tetap ceria dan semangat. Dah.